Get your tickets now and let's party! Calypso time! This event is powered by Setar and Balashi. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè promer di augustus, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe despues cu un grupo di pasantia Oranjestad a keda sin un lugar pa reuni, Prome Minister a logra haya facilidad di MFA Savaneta pa asina e grupo di 60 plus por bolbe encontra cu otro miembronan y pasa un rato ameno. Ademas, segun kalkulashonnan ta mustra ku tin un reserva ainda pa loke ta trata e fondo di penshun pa diesinku aña mas i desde awor SVB ta kuminsá pensa kon lo atendé ku fondo pa futuro sigurá. Tambe, Minister di Deporte i Organisashonnan Deportivo a anunsiá desaroyo di e mini turf moderno na SC United komo e promé paso pa realisá e vishon di FIFA Arena na Nort. Ademas, departamentonan di salud públiko ta lansa atvertensia pa protehé esnan mas vulnerabel durante e temporada di kalor. I den internashonal aerolínea Delta mester a hasi un aterisahe di emergensia pa motibu di turbulensia pisá riba e ruta di Salt Lake City pa Amsterdam. 20 pasahero a keda hospitalisá. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Prome Minister Mike Eman a reuní resientemente den edifisio di MFA Savaneta, kual ta un proyekto konstruí dor di Gabinete Mike Eman i ku awe por mira su importansia grandi pa komunidat. Prome Minister Mike Eman, ademas di bishita di edifisio di MFA Savaneta, a solisitá un enkuentro ku Pasadia Oranjestad, ku ta un grupo di 60 plus ku resientemente a pèrdè nan aseso na nan lokalidat. Pa gobièrnu e ta sumo importansia pa mira unda por brinda sosten i esaki tabata e meta di e reunion ku Grupo Pasadia Oranjestad. A sondia e posibilidatnan na un di e MFAnan pa akomodá e grupo di 60 plus ku ta trese hendenan huntu i pasa oranan ameno den grupo. Dos motibu, lógikamente semper un bishita na e MFAnan ku nos a konstruí ta algu ku ta yena bo kurason Ku un sentido di satisfakshon bo ta mira edifisionan ku un utilidat hopi grandi i awe di biaha di e prome bishita na MFA Savaneta bek despues di tantu aña bo ta mira inmediatamente e proposito pa kual el a wòrdu traha pasobra mi por a reuni ku e organisashon Pasadia Oranjestad, señora Carlo ku señora Angela ku Tabata ta den un iniciativa cu un cierto momento a perde un sitio caminda cu nan por reuni y mi a invita nan pa nos combersa awe kinan pa mira kico nos por nifica como gobierno cu e diferente MFAnan cu tin si un di e localidadnan den e MFAnan por ta adecuado pa un grupo asina bunita cu ta trece hendenan grandi hunto, nan ta pasa algun ora hunto, nan ta disfruta di algo di come, nan ta disfruta di combersacion, manera nan a splica mi tambe nan a bira manera un famia. I pa nan e tabata un poko desilushon ku nan a pèrdè e sitio kaminda ku nan tabata bini huntu. I ora ku nos a haña e notisia ei, nos no a laga e te einan, nos a kuminsá di biaha mira kiko nos por hasi, nos a kòntakt e organisashon i awe nos a reuní ku henter e grupo i nos a yega na un solushon ku nos ta pone un MFA disponibel pa nan por reuní i bin huntu manera ku nan ta deseá. MFA Sabaneta ta un opshon, pero nos a palabrá ku nan ta bai mira MFA Noord, MFA Paradera, MFA Santa Cruz i mi ta laga e eskohensia na nan kua ta e sitio ku nan ta usa. Tin mas organisashon, awe tabatin un di Pos Chikito presente ku Quisa ku tambe nos a ofresé e mesun oportunidat pa sin kosto hasi uso di un MFA. P'esei e MFAnan a wòrdu konstruí. Mi ta lamentá di tende ku un sierto momento a kuminsá kobra e organisashonnan aki. Esei nunka tabata e intenshon. Si ta un organisashon komersial ku ta hasi uso di un conference center ta otro ku ora un organisashon ku mes no tin fin di lukro, no tin ningun entrada, no tin ningun benefisio komersial, ta trabou di gobièrnu pa fasilitá e ora ei un sitio kaminda sin kosto por hasi e trabou bunita ku nan ta hasi. Kende ta kontentu ku awe nos por a logra esei. Sigur, lokual bo tin ku hasi ta kana hopi den bario, skucha hopi pa bo sa. Mi por djis duna bo ehèmpel chikitu. Dor di kana den bario ultimo simannan kada bes un otro bario mi a kapta un problema ku tin, ku tin un kantidat di kasi shen persona, famia ku ya a kumpra nan kas for di FCCA, a paga de laatste un kota pa e kas bira di nan i na momento ku FCCA mester a pasa e kas pa nan tin problema ku midimento di tereno, tin problema ku difiní e e bisa e parsela, anto e ora ei e personanan ku a paga tur kos kaba na FCCA no por bira doño hurídiko di nan kas. Problema di hopi aña, aparentemente ministernan no tabata skucha òf no kier a skucha, ayera mi yama tur dip, kadaster, FCCA huntu i nan a primintí mi pa desèmber tur di e famianan ki lo bira doño di nan kas pasobra nan a paga kaba pa nan kas. Ku esei mi ke bisa ku si bo keda sintá den e toren di kokolishi i bo no sali pafó pa skucha kiko ta biba, pasobra tin bes mi ta wak ora ku Minister Presidente kana den bario, aki ayo un partidista ta bisa kiko Minister Presidente ta hasi den un bario, e tin ku bai sinta den ofisinanan. Si bo no kana, bo no ta skucha sierto konan ku nunka ta yega na kokolishi i p'esei tur siman mi lo keda kana den bario i lo mi keda skucha e tipo di problemanan aki pasobra p'esei pueblo ta eligi su representantenan tanto den parlamento komo den gobierno. Pasa dia Oranjestad ta tene nan aktivo, nos ta hasi obra di man, nos ta kushiná, nos ta kombersá, nos hasi spelletjes, nos ta sali ku nan tambe kana rònt wak lugánan, nos ta den stad, dus nos ta kana den kaya un rato, nos ta subi tram bai kore ku nan den tram un rato, bin bèk nos ta pasa un mainta agradabel ku nan, pa nan no ta nan so. Bon, nos a sinta promé ku Minister Wyatt-Ras, djarason ka pasa, i awe ku Minister President. Nos tin un alivio hopi grandi, pasobra ku awor nos ta sigur ku nos lo tin un lugá pa nos reuní. Pero nos ta hopi kontento ku tòg gobièrnu a aserká nos di nan mes ku nos tin un lugá awokinan. Minister Arthur Dowers ta indica cu den pasado den caso di Endy Croes, hues a indica na momento cu ta tuma e mesun grupo di hendenan cu ta friends and family hunto, ta perde e realidad di ken e companianan estatal ta. Segun Minister Dowers, esaki ta e dicon ta perde e nocion di con nos como gobernante ta hinca den e tipo di organisacionnan asina importante pa Aruba. Den caso di Endy Croes, hues a bisa cu ora bo coy tur hende cu ta di e mesun grupo, ke men nos tur ta friends and family, pone nos hunto, nos ta perde for di realidad cu e companianan aki no ta un compania cu ta di nos of di nos famia, nos ta perde, y dor di dor cu nos tur ta mesun cos, nos ta perde tambe for di realidad e nocion di pakico nos ta hinca den un organisacion asina. Anto nos no por controla otro, sa si nos tur ta brother cu sister cu ta bebe cu otro, trip cu otro, Echa baina ku otro, nos no por dirigí un organisashon snei pasobra nun di nos ta bai tene e otro accountable pa e komportashonnan robes ku nos ta hasi den organisashon. Mi ta kere ta hopi kla ku esei hues a bis'é no ami i ku esei ta mesun kos ku nan hasi e tempu aya ku lo ta pa deporte e mesun kos tambe nan ripití den organisashonnan estatal i mi ta spera ku hendenan ku ta na e momento aki tin sufisiente konsenshi ku nan no ta bai sinti tur e forsa òf atraká e organisashonnan aki pa nan por saka plaka pa hinka den nan sako, plaka personal, dus probecho personal, na lugá di nan wak interes general. Pasobra ku, si mi ta hopi honesto, si ami lo wòrdu pidí na nòmber di kualke organisashon òf kualke gobièrnu pa sinta den un kompania, na momento ku e gobièrnu kambia, Ami ta sinti ora tambe ku e gobièrnu e mester libertat pa nombra un hende. I maske ku mi por ta e eksperto di mas grandi ku tin, lo mi pone mi posishon na disposishon di e e gobièrnu òf e doño di e kompania. Anto si nan ke pidi mi pa keda, mi ta keda. Si nan no mi mester pidi mi pa bai, pasobra mi mes lo bai. Esei pa mi ta ora ku bo ta karga ku interes general. Kiwanis Club of Aruba conhuntamente cu Clint Whitfield Foundation a reconoce diferente studiantenan recientemente. Minister Wendrick Cecilia ta ta presente durante e anochi special hunto cu famia y docentenan caminda honra e studiantenan cu a desplega excelencia riba nivel academico. Awe nochi nos ta presente pa nos honra nos studiantenan pa locual cu nan a desplega den excelencia den nan mundo academico. Diferente studiante reconoci a worde reconoci door di Kiwanis Club den combinacion tambe cu Clint Whitefield Foundation. Esaki ta un momento sumamente special pa e hobennan, pa e familiaresnan, pa e mayornan, pa e docentenan presente cu nos ta reconoce nos talentonan local. Esakinan ta e futuro di nos pais, esakinan ta e tesoronan mas precioso, e recursonan mas balioso cu nos tin como pais. E hobennan cu awor reconoci ta bay carga gran parti di e desaroyo di Aruba, promove cambionan moderno, innovativo den futuro y esaki ta un bunita momento pa empodera nos hobennan cu ta destacando den e mundo academico. Pero tambe e talento aki nos kier convence nan pa unda cu nan bay rond mundo, si nan bay studia afo, pa nan por bin bek Aruba. Nos a comunica na nan cu Aruba ta nos cas, nos cas nos tin cu haci diferente renovacion, cambionan, pero nos kier pa nan una bes nan bay afo, nan forma nan mes intelectualmente, nan bin bek cas pa conhuntamente nos bay haci renovacionnan necesario na nos cas, na crea un miho Aruba. Y den e cuadro aki ta pone nos pensa tambe for di cuadro for di Ministerio di Labor, Kon nos por bini implementá un maneho pa atraé bèk nos profeshonalnan ku a bai afó, ku a studia afó, establesé nan mes afó, pero ku no a bin bèk kas. Esaki tur tin nos atenshon komo ministerio, pero awe nochi un momento sumamente bunita di rekonosé nos talentonan lokal, nos hóbennan ku ta destaká i mas importante den esaki ta ku nos ta ei presente pa mustra nan ku nan ta importante, tin balor grandi pa nos pais i sigur den nòmber di gobièrnu di Aruba nos kier a felisitá kada hóben. I felisitá esnan ku a organisá e bombento aki tambe pa empoderá nos hóbennan, pa konvensé nan ku nan tin talento, ku nan ta speshal pa nos i ku nan ta e futuro di Aruba. E compromiso di Gabinete avp Futuro ta pa revitalisá nos barionan di manera strukturá i duradero pa tur hende por biba un bida digno via e inisiativa Akshon di Bario. A toca tur na Pos Chikito. A informa e comunidad di cada bario kico tur ta tumando lugar pa un biaha mas duna e atencion necesario na cada bario, duna nan un bida husto atrobe y un perspectiva pa futuro. Aki nan na Pos Chikito hunto cu colega Minister Wendrick Cecilia cu ta di e bario di Pos Chikito poniendo tambe atencion hunto cu e programa cu nos tin tur siman pa bishita un bario pa haci limpieza, duna atencion na nos ciudadanonan cu tin mester di nos oido, tin mester pa nos mira nan necesidadnan y na e mesun momento tambe nos ta articula e vision di locual nos ke realisa cu ta e reforestacion di Aruba, planta mata. Y manera por mira, hopi bario nos a drenta, nos a planta un of dos mata Y e bario ki a bisa no, awe nos no ta planta un of dos mata, nos ta planta cinco mata y cada mata a bini di e ciudadanonan di Pos Chikito mes. Pos Chikito Complex, un bario cu por cierto na momento cu nos a asumi gobernacion hopi aña pasa na 2009 tabata un bario basta desaloha. Bandoná. Práktikamente kada kas tabata simplemente kuater muraya, no tabatin kurá, no tabatin kaminda di parker, no tabatin klinker, no tabatin e perkulanan bonita. I huntu ku FCCA e tempu ei nos a renobá e bario kompleto i wak kon bonita e bario ta awe. E vishon ei di kier transformá un kas den un hogar, ta lokual nos ta bai kontinuá kuné atrobe i p'esei nos ta den tur e barionan. Nos ta mirando tambe e oportunidat pa hasi algu adishonal den e barionan, perkurá pa nan ta limpi, perkurá pa kada un ta mantení, pero tambe trese sierto servisionan ku normalmente nos no ta ta wak den e barionan di kasnan di pueblo. Por ehèmpel, na Semelestraat Nos ta haciendo un proyecto bunita en e momentonan aki, construyendo un cas, transformando esaki den un scol pa musica pa henter e bario. Ke ben un trabao grandi, un trabao importante, cu hopi curason y cu hopi atencion pa nos conciudadanonan y awe. Compartiendo e compromiso aki hunto cu colega Wendrick Cecilia. Fuerte aplauso damas, caballeros. Nos ta sigui, nos ta sigui riba e lucha. Y ora nos bolbe, gobierno tin tres luna pa contesta hues riba e caso di werksters di SCOA. Tambe DVG cu advertencia pa esunnan mas vulnerabel den e temporada di calor aki. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Sintonisa nos akinan na Telearuba Canal 13 pa e Back to School Guide dia 11 di augustus 7 di anochi pa nos guia bo riba e tendencianan di mas nobo pa bo yu bay school full hip y empodera. Ey, pero wara nos ta ripitié tambe dia 5 di augustus y 18 di augustus 7 di anochi. Nos ta warda bo! Durante entrevista na SVB ku Edwin Jacobs a informá ku e rekuperashon di binti binti a mustra ku ta positivo na e fondo i reserva. Ademas le informá ku ta kalkulá ku pa aña binti binti nuebe i aña binti trinta lo tin un surplus. Edwin Jacobs ta elaborá mas. Nos ta mira ku e rekuperashon ekonómiko ku nos a konosé despues di binti binti dos padilanti ku tenia ta mustra ku nos nos ta den djele, ta koperando positivamente na e na e fondo den sentido ku e fondo konosé surplus. Surplus ta bai den reserva, un reserva ku ta ku ta ku ta bai ta presente pa pa momento ku bo tin kuminsá usa esaki. Nos ta kalkulá, esei nos por mira den e gráfiko akinan, Ti ku pa aña binti binti nuebe, binti trinta nos ta tin surpluses, binti sinku ainda nos tin surplus, binti seis ta bira ménos i e ta keda baha. Pasobra e kantidat di penshonado ta sigui subi awor ki nan ku edat a stabilisá na seis sinku, ta drentando un promedio di kasi mil penshonado pa aña aserka i ta oumentá bo gastunan. Bo entrada ta bai keda krese, ta bai keda krese pero bo gastunan ta krese muchu mas rápido ku bo entradanan, pues bo ta bai ta den défisit. E lo e liña aki ta mustra bo bo reserva mientras ku bo ta bo tin surplus e ta hink'é den bo spaarpot, esaki ta mustra kon bo spaarpot ta subi i bo ta kuminsá wak ku den añanan trinta bo bo ta kuminsá kome di bo spaarpot i nos ta kalkulá ku rònt e aña kuarenta bo spaarpot ta bira bira bashí, entonces e ora ei bo por bisa nos tin mas o menos diesinku aña nos tin reserva te awor ki nan e kalkulonan ta mustra. No ta nifiká ku nos ta sinta wara e diesinku aña yega, pero ya kaba nos mester kuminsá pensa riba kiko nan nos ta bai hasi pa nos keda mantené e fondo di penshun akinan pagabel, ta na interes di pais Aruba. AOV Ta un riesgo pa pais Aruba si pais Aruba no por mustra e companianan cu ta evalua nos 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 credibilidad financiero, nos no por mustra nan cu gobierno ta atende cu e problema, bo ta bay haya bo cu bo ta bay paga interes mas alto riba debenan cu bo tin cu haci den pa pa pafo. Pues ta importante e pa nos keda mustra cu nos ta keda atende, e intencion mester ta cu bo ta keda move e bo spaarpot cada biaha mas leu pa asina e dura mas hopi posibel. Pero por lo pronto e situacion no ta un situacion cu agudo cu mester medidanan drastico inmediatamente. Presidente di sindicato SEPA, Magali Brito, ta elabora riba e sentencia di e caso den lar na juni aña aki cu SCOA a entama contra gobierno. Tin ku menshoná ku na yüni último tabatin e resultado, un uitspraak di e kaso ku SCOA a lanta den lar kontra gobièrnu. Uno pa e echo ku e tempu ei e minister enkargá a kore manera nan ta bisa tabatin un problema di supsidio, ken a haya su plaka di mas i òf no. Gobièrnu ta bisa ku SCOA a haya plaka di mas, etsetera. I SCOA a bai kontra esaki tambe. I e resultado tòg ta hopi interesante di yüni, pa motibu ku tòg e ta indiká, manera nan ta bisa, e ku ku e manera ku e minister Lampe e tempu ei a atendé ku SCOA no tabata na un manera mas mihó òf drechi. Dor di di manera nan ta bisa kore kita e plaka di supsidio, mas bien e ta sumanan grandi ku por afektá e e funshonamentu di di SCOA i manera nan ta bisa e por afektá situashon òf bienestar di otronan, manera e wèrsenan. I esei a sosodé tambe. I ku awor ku nan den e vònis bo ta mira òf den e uitspraak bo ta mira ku hues ta bisa bo mester hasié na un manera mas redelijk. I e ta pidi tambe gobièrnu pa manera ta bisa yega na un akuerdo mas redelijk kon si por debolbé e plaka i sin ku mester afektá SCOA i tur otronan involví den esaki. Awor aki nan nan riba e tema di pewersonan en spesífiko tambe nos a pidi minister nos yega un solushon rápido. Minister tin tres luna pa kontestá hues kiko ta posishon den esakinan den tur e den tur e situashon ku SCOA i di kual nos ta pusha tambe di biaha un manera pa un manera husto nos terminá ku e situashon di diferente kasonan ku tin na korte pasobra na final bo ta lastimá bo bo trahadornan pasobra SCOA ta keda wòrdu mirá komo un mal dunador di trabou, pasobra e no por kumpli, pero e no por kumpli pasobra abo komo gobièrnu di un manera abrupto a kita tur a kita un gran parti di e plaka di supsidio. Apesar ku mi tin ku bisa ku na binti 22 e gobièrnu tòg a pone un suma mas èkstra disponibel pa e fundashon, pero tur esaki no ta sufisiente. I e otro nos lo kier e kasonan ku tin na korte, e ta interesante pa nos pasobra awor aki na e tempu ei tabatin e diskushon ku si e trahadónan di wèrsa ta bai kai bou personeelskosten òf eksplotatiekosten. Semper e posishon tabata eksplotatiekosten, ta bisa okey, pero pa hasi e trabou di limpiesa bo mester di personal. Keme e gastu ei ku ta di personeelskosten bo por hink'é bou di eksplotatiekosten. Anto si e mester por bira algu asina, e ora mi ta kere i pone e plaka disponibel, nos ta solushoná e problema di wèrsanan por fin. Den un entrevista ku direktor di OABA, Carlos Martinez, ta laborá riba e graduadonan ku a terminá nan estudio ku éksito den diferente nivel. Wèl, ami ta sumamente kontentu huntu ku mi koleganan i e kuerpo di ku ta yuda nos, ku e aña aki ta un aña hopi bon pa nos. Despues di dos aña nos ta tin nos promé graduashon, nos promé diploma-uitreiking. Nos a pone nada ménos ku nada mas ku 56 alumno a haña nan diploma. E splitsing tabata ta ku nos tini 34 studiante a hasi asistent i 22 di nan a hasi mbo nivo dos, ku ta ekivalente na esun mas haltu di EPB den dia. E 34 alumnonan asistent ta hopi di nan ta alumnonan ku nunka ántes ta tin un diploma, ku di un manera òf otro no por a kaba nan estudio na EPB, na mavo, i awor nan tin promé diploma. Awor kaba i por bisa ku dia 34 nei, 22 di nan ta bai sigui ku nivo dos. I nos tambe e nivo dos nan ku a kaba, e 22 nan, ya mi sa ku un gran parti a pidi pa bai nivo tres. Anto asina nos ta bai zòrg pa nos tin nos mesun vijver pa kada nivel. Nos na OABA ta duna nivo unu, dos, tres i kuater. Mi tin ku bisa ku nos a kambia di kuater anochi pa tres anochi, kaminda un anochi nos ta bisa nan bo tin ku hasi self-studie, ya bo ta na kas, bo ta den bo omgeving di kas. El a resultá bon. Mi tin ku bisa si anochi ta keda un skol ku su retonan, no? Hopi bia e alumnonan ta traha, nan ta on call, nan no por yega òf nan traha lat, nan tin ku yega na tempu. Pero mi tin ku bisa al fin y al cabo loke e alumnonan ku a kaba e 56 a mustra ku te na final, no, nan ta por a deal ku e e preshon di e tres anochinan, e preshon di opleiding, pasobra e nivel ta meskos ku den dia. Mi ta kere anochi ta keda ku su retonan, pero e momento ku kada hende kis pa bin anochi, no, nos ta purba di guia nan mas bon posibel. E lèsnan ta digital, ke men tin hopi manera pa bo sigui studia na kas. Si bo pèrdè un anochi, bo no a pèrdè lès, pasobra bo por sigui kunele, no. I nos ta purba di guia nan otro ku lokual mi ta kustumbrá di hasi den dia. Ku bisa ku esaki lo tabata ta portá di di 35 diploma uitreiking ku ami yega bak mei di mi bida den mi mundu di di enseñansa. Esaki pa mi ta un asina bunita, mi no por a kere ku e e kabayeronan ku e damasnan apesar di edat un tiki mas haltu ku mi ta kustumbrá, e entusiasmo, e kontentu ku nan ta ta, e ta ta emoshonante pa wak kon felis nan tabata ta ku nan logro. Pasobra nan mester hasi hopi. pa yega na djere. Nan no a hañ'é por nada, niun hende. Tur hende ku haña diploma a traha p'e. Mi tin ku bisa tin dos momento hopi, hopi bunita e anochi pa mi, kual mi e lo keda semper den den nos historia komo marka ta ta kaminda awe. Nos a duna dia ocho di yuli ta tin un mama i un yu a grada mesun dia, nan dos a haña diploma e mesun anochi, ta ta bunita pa wak esei. I esun mas bunita ta ta kaminda nos ta tin un meneer di 65 aña ku a hala e nivo dos di elektro i e ta bai el a kabi mèld ayera pa bai nivo tres. Esei ke bisa ku edat ta solamente un number. Durante temporada di mas kalor ku ta koinsidí ku e temporada di horikan, DVG ta pone énfasis riba kuido spesial pa e gruponan vulnerabel den nos komunidat. Siudadanonan ta wòrdu stimulá pa tuma medidanan preventivo pa evitá problema di salud. Temporada di calor a cuminsa temporada di huracán y nos ta concientisa tur aña riba e mesun topico aki. Nos ta pone atencion riba locual ta esnan mas vulnerabel. Di e caso aki nos ta pone hopi atencion riba e adulto mayor y riba e muchanan. Nan ta esnan mas vulnerabel, dus ora si bo tin adulto mayor den bo den bo cas bo tin mucha percura pa nan ta mas tanto posibel den areanan ku ta ventilá, ku tin aire ta sirkulá. Si bo no por tin airco sindí pa nan, bo sa perkurá ku bo tin bentana habrí pa aire ta sirkulá. No Aruba nos tòg nos tin hopi bientu ku ta minimalisá un tiki e kalor i tambe perkurá pa nan tin hopi líkido pa nan bebe, hopi awa. Den kaso ku nos ta papiando di awa, no no refresko, no juice ku ta kontené hopi suku, pero mas tantu awa ta hopi importante i pa hendenan ku ta hasi labornan den solo of hendenan ku ta hasi ehersisio nos ta konsehá nan tambe pa ta konsiente ku ta hopi kalor pa nan bebe sufisientemente awa i tene kuenta ku si bo ta pa hopi rato den den e solo i den e kalor bo por haya un heat stroke dus si bo ta kuminsá sinti bo mes diripiente bo tin dolor di kabes bo ta sinti bo por ta bo por kuminsá saka bo bo ta kuminsá bira duizelig bo kuero ta kòrá bo ta soda mas bo kurason ta bati hopi duru esakinan por ta señalnan di un heat stroke. Entonces e ora si bo ta sinti bo mes ku bo ta birando malo of komo kolega, amigo bo ta wak ku bo bo kolega ta birando ta ta mustra ku e ta malo, perkura pa hib'é na un espasio unda ku e ta pafó di e solo dunde tiki likido pa e bebe. Si tin paña ku awa pone esaki rond di su nek purba di baha e temperatura pa e por sinti su mes un tiki mas mihó i si bo ta wak esaki no ta no ta mehorá yama pidi pa asistencia médiko den e kaso aki. Esei ta lokual ta ongeveer e puntonan di atenshon ku nos ta tuna pa den e temporada pero temporada aki sigur ku ta hasi hopi kalor pa nos ta konsiente di nos salud tambe. I mas aki un rato Aruba Conservation Foundation ta observa e World Ranger Day. Tambe nos tin mas di video di e plaatselijke opvangcommissie na Hulanda cu diferente tips pa studiantenan cu ta bayendo Hulanda pa sigui cu nan studio avansa. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Si abo ta en busca di trabou, bo kier sa unda tin vacatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Mentor y miembronan di e Plaatselijke Opvangcommissie na Hulanda a lansa un serie di videonan informativo pa studiantenan cu ta rumbo pa Hulanda pa sigui cu nan studionan avansa. Siguientemente Rasnali Carti cu ta un di e mentornan pa e region di Brabant, Limburg y Gelderland y ta conta nos mas di e videonan di e yegada di studiantenan como tambe e yudansa di e parti di miembronan di POC. Saludo Rasnali, danki pa tuma tempu pa e entrevista aki. Rasnali, konta mi di kual stadnan tur bo ta mentor e aña aki, kuantu POC leden bo tin ku ta yudando bo ku e opvangweek i kuantu studiante bo tin den kada stad e aña akinan. Ta asina ku mi ta mentor di regio Brabant i Limburg i e aña aki tijdelijk tambe mentor di regio Gelderland. Ta asina ku bou di regio Brabant ku Limburg bo ta haña Roosendaal, Breda, Eindhoven, Tilburg, Den Bosch, Sittard, Venlo, Maastricht, I bou di regio Gelderland bo ta haña Nijmegen, Arnhem i Wageningen. I tambe e aña aki pa promé biaha mi tin un studiante ku ta bai studia na België, na Leuven, anto ku esei tambe ta kai bou di mi persona. Anto bra e aña eskolaar ku ta bin awor aki mi tin diesshete POC ku lo bai yuda mi durante e opvangperiode i en total mi tin 74 studiante. I e mayoria dje studiantenan lo bai studia na Eindhoven. Kon a bai ku e preparashonnan pa ku e yegada di e studiantenan e aña aki? E preparashonnan ta bayendo hopi bon. Mi por bisa ku ora nos ta tin online meeting ku e studiantenan, mayoria studiante tabata online pa asina haña tur e informashon nesesario i tambe pa hasi nan preguntanan. Pero nas di esaki e ta eksigi hopi trabou tambe, hopi administratief werkzaamheden di nos Pa asina bo sa precies, ok, cua studiante ta bin riba e vuelo, cua no, ken ta yega tal dia, cua scol bo ta bay, bo tin camber. Dus e ta exigi hopi di nos parti. Mirando cu e problema di huisvesting ta uno basta grandi pa un tempo largo caba, conta mi con a bay na bo ciudadnan si tur bo studiantenan a logra haña un camber. Mi tin cu bisa Tokante huisvesting, esei ta keda un problema tur aña pasobra tin asina hopi tantu studiante ku no ta bin di Aruba so i Karibe, pero ful rònt di mundu ta bin studia aki na Hulanda, keme esei ta keda semper un problema i p'esei nos ta bisa e studiantenan inskribí bo mes na tempu, no warda te e último aña ora bo ta den eindexamenjaar pa bo bai skrijf in. Na momento ku bo hasi dieseis aña bo por inskribí inmediatamente pa bo bin na remarke pa un kamber. Anto mi tin ku bisa tambe Di e 74 studiantenan ku ta bin studia den mi regio, ongeveer 60 haña kamber kaba. Awor aki tin ongeveer un total di 14 studiante ku falta kamber, waaronder na Eindhoven i Maastricht. Kayla Wever ta konta su motibonan pakiko el a partisipá na e plaatselijke opvangcommissie di e studiantenan ku ta yegando na Tilburg. Esaki ta di kuantu aña ku bo ta yuda den opvang i kiko tabata bo ròl den preparashon pa e yegada di e studiantenan? Esaki ta mi di dos aña ku mi ta dun mee ku opvang. Aña pasá mi a haya super leuk pa konosé studiantenan nobo i begeleid nan i mi a disidí ku e aña aki mi ta bai dun mee atrobe. Mi ròl meskos ku e otro di POC lid ta pa traha schedule, plania aktividatnan leuk i regla nan asuntonan di gemeente, di duo i tambe pa kontestá e preguntanan di e studiantenan i begeleid nan mas mihó posibel. Kon largu e opvangprograma ta i kiko tur nan por spera di e siman aki? Nos opvangprograma ta kuater dia largo. Nos ta bai inschrijf na gemeente, nos ta bai regla nan papelnan na duo, nos ta bai habri bankrekening, regla DigiD i tambe nos ta bai bishita skolnan pa asina e studiantenan sa unda nan ta bai siña i tambe pa konosé un poko di nos stad nos ta bai dal un poko keiro den Tilburg mes. I ki konseho bo tin pa nos studiantenan ku ta yegando dia sinku di ougùstùs i esnan ku lo bini den futuro a base di bo mesun eksperiensia komo studiante bibando aki na Hulanda? Mi konseho pa tur studiantenan ku ta bin e aña aki studia i futuro ta pa semper hasi bo best i kere den bo mes, vooral pa nos studiantenan ku ta bin for nos dushi isla Aruba, nos ta bai haya falta di nos kas, di nos famia, pero tanten ku bo tin bo meta, bo doel i bo hasi bo best, bo ta bai logra nan. Aruba Conservation Foundation ta dedica un siman na aprecio di Ranger. Un siman dedica na duna honor y reconocimento na e compromiso y pasion di e personanan cu ta haci conservacion di naturalesa posibel pa tur dia pa Aruba. E siman a wordo organisa cu diferente actividad diseña pa fortifica e conexion di e team y duna aprecio. E siman di celebracion tambe a coincidi cu dos dia di hopi importancia pa ACF, cu ta Dia Mundial di Conservacion di Naturalesa cu ta 28 di juli y Dia Mundial di Ranger 31 di juli y hunto cu un video cu ta honra e trabou di Ranger ta haci e siman aki uno mas special ainda. Tur mainta ta kuminsá mesun kos, ku un stap i un propósito, i un ruta nos dilanti ku masha tiki hende lo kana. Nos ta karga e peso di konfiansa, e konfiansa ku naturalesa ta duna nos tur dia i e responsabilidat pa salbaguardi'é. Ta un Ranger no ta solamente un kompromiso, e ta un promesa. 12 or di merdia, shona, 12 or di merdia. Si bo ta bai kome, un bon apetit i si bo a kaba di kome kaba, un bon probecho. I si bo no tin nada nada di hasi, buska algu di hasi. Nos ta pidi Papa Dios danki p'e dia di awe ku a bai hopi bon, anto e resto di dianan nos dilanti nos ta gradisí Papa Dios duna nos forsa i energia i tambe pa nos por sigui padilanti. Bye bye. E promesa di un Ranger ta simpel, stima i konservá nos naturalesa, pa asina e futuro generashon tambe por eksperensiá e bunitesa ku nos ta protehá, riba tera òf den lamá, den solo òf den kueba. Nos ta e guardianan di naturalesa. Inkansabel. Protehá. Balente. Ku pashon. Ku amor. Masha masha pabien di parti di nos tur aki na Tele Aruba na tur e rangernan y sigui cu e mesun determinacion y entusiasmo pa preserva e naturalesa di nos isla. Djasabra dia dos di augustus pa nuebor di anochi lo pasa e pelicula produci pa Berea Productions Luz Riba Lamá na Tele Aruba Canal 13. Un largometrahe cu ta conta un storia di hecho real di un piscador cu a perde pa un tempo riba e lamá enorme di Caribe. Luz Riba Lamá ta conta con un elenco estelar local manera Lelicia Tromp, Mirto Tromp, Ashton Cruz, Debra Ras, Sasha Smarius, Solange Cruz, Janira Tamayo, Ashmar Etienne Cruz, Helena Cruz, Francis Alberts, Jared Vermeulen, Safir Cruz, Tristan Vermeulen, Christian Gomez y mas. Naradora ta Yolanda Cruz, no perde e storia di amor, traicion y speransa, djasabra awor, 2 di augustus pa 9 or di anochi na Canal 13. Y aki un rato Aruba ta cla pa e anfitrion di e CONCACAF Boys U15 Championship. Y den internacional un persona a fayece den e derumbe den un mina na Chile. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Aruba and all Kaiso lovers, get ready for the island vibe and support our local talent. Join us at Culture Cafe on August 9th for the unforgettable night of Calypso music. Music. We got the Calypso rhythm, Calypso lyrics, and we got the Calypso talent. So talent. I think I win already. Come and get your tickets at Citgo Boulevard, Citgo Azaville, and also at pay.away. For more info for tickets, call 566-1819. Don't miss out, man. Don't miss out, man. Don't miss out on the fun. Support local, support the art, and of course, celebrate our culture together. Together. Man wearing stepping. August 9th, Culture Cafe. Get your tickets now. And let's party. Calypso time. time. This event is powered by Setar and Balashi. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Ta bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Durante conferencia di prensa, Minister di Deporte Gerlin Croes conhuntamente cu Presidente Arubaanse Voetbalbond Randolph Laclé a anuncia cu e club SC United ta e di dos club cu lo ricibi un mini turf cu FIFA ta poniendo disponibel pa Aruba en conexion cu e proyecto di FIFA Arena. E mandatario conhuntamente cu Presidente di avp y Director di Lotto pa Deporte y Presidente di SC United ta elabora mas ariba e proyecto aki. Hopi importante pa menciona tambe cu e localidad aki ta hopi cerca tambe di locual cu ta scolnan cu nos tin den vecindario. Intencion ta tambe cu eventualmente nos ta bay haci e veld aki tambe yorinan disponibel pa tur hende por haci uso, specialmente muchanan di cuater pa diescuater aña, cual ta locual cu FIFA tambe ta pone como requisito. Pero mas cu claro hopi contento. Ku nos por anunsiá esaki, vooral e klupnan ku nos ta wak ku ta hopi aktivo den lokual ku ta kategoria hubenil. Muchanan aki meresé pa nan por entrená den un infrastruktura hopi mas moderno kual no tin den momento aki i poko poko ku e intenshon ku e dia ta yega ku tur vèlt na Aruba lo tin e turfnan full cubri in ieder geval ariba e veldnan na Aruba. Awe nos ta anuncia oficialmente dus cu SV United ta e di dos veld pa ricibi e mini turf aki. Y nos ta cuminsa e aña aki caba cu dos veld, cu idea cu den aña 2026 lo continua pone mas e veldnan aki den varios di e clubnan of varios di e localidadnan cu nos tin identifica caba. Pa mi mes ta hopi contento pakico akinan Sport Club United ta un club cu tin hopi aña caba activo cu e futbol huvenil. Mi ta corda cu na aña 2005 ta señor Bencho Frank a cuminsa aki riba e tempo ainda bou nomber di Jong Aruba cu su categoria huvenil. E club a keda crece, e ta bayendo pa binti aña. E cu tin futbol infantil huvenil riba e veld aki, dus e tin su historia tambe. Y mi ta kere sigur sigur United tambe ta un club cu merece na momento aki pa e facilidad haya un upgrading pa e yega na un facilidad moderno manera minister a splica awor ey y mi ta hopi contento pa nan y vooral vooral pa e muchanan cu ta hunga aki riba. Pa Lotto e ta echt un contento cu nos por contribui cu proyectonan asina. E un di e Deseonan hopi grandi di e deportistanan ultimo tempo tabata infrastruktura, ku e infrastrukturanan no ta adekuado òf no tin bastante. I mirando e progreso ku nos tin ku e fondonan di Lotto ta pa nos eigenlijk un contento di por contribui cu e proyectonan asina. Gracias na e contribuidornan di Lotto, esunnan cu ta hunga Lotto, ku ta kumpra loto i e proyektonan, inisiativanan di organisashonnan deportivo, nos por ta kontento di por a kontribuí ku esaki, spesialmente ku e lo bai yuda e grupo hóbennan, e alumnonan di e skolnan ku tambe lo bai hasi uso di e fasilidatnan. Bueno, na nomber di directiva di United, mi kier a gradici un biaha mas na Gobierno AVB, Lotto, tambe tur esunnan, FIFA principalmente, cu nos a wordo hekis toch pa ta e di dos location na Aruba pa cu un tereno, un veld asina aki, un mini turf. Hopi gradicido, special p'e muchanan cu nos tin kinan y p'e scolnan acerca cu por trece e muchanan pa e futbol di kinan. Dus un biaha mas danki, danki pa ta aki, danki pa kies y nos ta spera di pronto cu nos ta kinan cu inauguracion di e veld. Na un conferencia di prensa organisa pa Arubaanse Voetbal Bond hunto cu Minister di Deporte Gerlin Croes a anuncia cu Aruba lo ta un anfitrion di e torneo internacional di Concacaf Boys Under 15 cu lo inicia djaluna kuater di augustus. Ta cuminsando cu e preparacionnan pa e torneo den cual lo reuni cu dieseis pais di region den un competencia di nivel halto. E torneo ta konsiderá un evento importante pa futbòl hubenil den region di Concacaf i su su realisashon na Aruba ta representá un di e logronan importante pa e desaroyo di deporte lokal komo tambe pa promové turismo deportivo i posishoná Aruba den e mapa internashonal. E outoridatnan a enfatisá ku Aruba ta kla pa risibí e delegashonnan i ta garantisá un evento bon organisá, sigur i unu di kalidat. Cu desde djaluna awor benidero Aruba ta carga nomber halto door di ta awor aki nan host e campeonato aki of e torneo aki di Concacaf unda cu nos ta bay wak no solamente nos muchanan local ta participe den e caso aki edad bou di cinco pero tambe internacionalmente nos lo ta full un siman activo. E weganan aki ta bay inicia djaluna awor y lo ta tumando lugar den stadion Guillermo Prospero Trinidad y mi ta kere nos tin Iyara tambe. Veld di Yara, y nos tin cu realisa nos mes con importante e stapnan grandi aki cu Aruba, di banda di AVB sigur e trabounan grandi cu ta wordo haci pa haci esaki posibel. Nos tin cu no solamente aprecia e trabou aki pero tambe identifica e posibilidadnan y e potencialnan cu esaki ta trece pa nos. Como Gobierno di Aruba, nos ta hopi orguyoso di e trabounan aki, nos ta hopi orguyoso di nos talentonan, nos ta hopi orguyoso di e desaroyo di futbol actualmente na nos isla. Tin hopi mas pa bay, tin hopi potencial, pero ya caba aña pasa, si mi no ta ekiboca, nos a host caba pa locual cu ta di damas y e biaha aki nos ta cu nos boysnan. Laga nos incentiva, laga nos keda crea y inculca futbol y deporte na Aruba y esaki ta un stap unda cu nos ta mi ta kere muchanan ta haya hopi mas animo ora cu nan wak e tipo di desaroyonan aki, ora cu nan por look up to nan nan amigonan, nan conocinan cu ya caba ta participe y nos ta spera cu esaki por incentiva mas di nos hobennan y nos muchanan pa ta participe den deporte y seguramente futbol na Aruba. Bueno, pa locual cu ta e aspectonan organisatorios y logistica di parti AVB nos tin un trabao grandi ta bin ta haciendo sigur cu LOC team lidera pa Gina Chirino y tambe sigur e parti di team manager cu ta Steve Escalona. No no banda di e parti di futbol so pero e parti manera mi a bisa caba e parti logistica organisatorio di cual sigur nos kier a bisa danki na nos stakeholder cu ta gobierno y tambe diferente otro stakeholdernan cu ta forma parti di e proyecto grandi aki cu ta Concacaf. Nos tin diesseis team di diferente paisnan inclusive Aruba cu ta bay yega desde diasabra. Pero nos parti mas logistica ya a cuminsa yega caba Aruba. E crew di Concacaf a yega do 90% caba na Aruba desde ayera. Awe nan a haci nan inspectiesnan na tur e dos stadion y tambe e training sitesnan. Locual nos ta enfoca hopi riba dje ta e safeguarding di e hungadornan y esaki ta algo hopi esencial ultimo añanan. Dus e parti logistica ta hopi hopi eficiente. Dus nan a bay controla hasta e hotelnan si tur cos ta cuadra cu e safeguarding y asina aki nos ta sigui. Nos tin un preparacion basta largo going on caba. E muchanan cu ta bezig ta train tin dos aña, si mi no ta era fe cabes, bezig ta train caba. Aña pasa nan bay CFU, un tournament cual ta un pre-tournament preparando e team aki pa e U15 aki, dus e ta algo hopi importante pa nos y nos ta hopi contento cu nos por host e aki na Aruba. Ke ta obtenibel unicamente na e porta di Guillermo Prospero Trinidad djaluna of e dianan cu Aruba ta hunga ya for di tres or di atardi portanan ta habri e nan. Ticketnan lo wòrdu bendí sinku florin, esaki ta tantu pa mucha i hende grandi. Sigur boso komo prensa hiba e informashon rònt pa nos i sigur un bia mas gradisí ku boso ta presente. Pa banda di e aspekto eigenlik ekonómiko ke ta koki ta trese pa Aruba un torneo di magnitud aki, nos komo AVB, sigur gobièrnu di Aruba tambe ta super orguyoso pa tin un torneo di magnitud aki na Aruba mirando e kantidat di hotel ku ta wòrdu usa, kantidat di transpòrt ku ta wòrdu usa, kosnan di bebe ku ta wòrdu pidi. Dus no únikamente esaki ta trata di futbòl, pero sigur tambe e aspekto ekonómiko ku tin pa pais Aruba. I den un segmento internashonal, aksidente di un mina na Chile a laga un persona morto i sinku persona desaparesí. Ademas, koleganan i famianan a dispidí di víktima di e tiroteo na New York. I tambe un vuelo di aerolínea Delta di Salt Lake City pa Amsterdam a sufri di turbulensia severo i mester a aterisá ku emergensia i 20 hende a keda hospitalisá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Estas imágenes corresponden a un fantástico show de drones que se realizó al arranque de este año en Dubái. Recientemente en redes sociales se anunciaba un evento llamado Drone Night Live con un precio muy accesible y entre la propaganda decía por primera vez desde Dubái a Costa Rica y se ofrecía la venta de entradas para tres convocatorias de este evento. La primera de ellas en Jacó este viernes primero de agosto, pero al parecer se trata de una estafa. Ayer me di cuenta que fue una estafa en Facebook de los eventos, que a cada rato hay eventos muy bonitos para la familia. Encontré un evento de drones, una empresa lo estaba realizando en el país y me encantó, me encantó. Vi la información, una página súper estructurada, muy bonita, con varios eventos en el país. Uno era en la Roosevelt, otro era en Jacó, en Playa Jacó, allí en el Crocs justamente, y otro en Sámara, tres fechas distintas. Esta joven pagó 30 mil colones por las entradas, tal como muestran estas fotografías. Tapamos el número de confirmación y su nombre para proteger su identidad. Muchas personas van a salir estafadas y hasta mañana se van a dar cuenta. Como dicen, seguro cortan un tiempo y después regresan, pero, pero son estafas, vean, Yesenia, súper estructurada. Mira la página, todo, la información concisa, inclusive la atención excelente. Y de un pronto a otro, listo, desaparecen. En el hotel en Jacó, donde supuestamente se iba a realizar el evento, le dijeron a esta denunciante que no saben nada de eso. Al parecer, los estafadores utilizaron el nombre del hotel para engañar. Llamé al, al hotel y la señorita muy amable me dice, disculpe, vea, aquí no estamos organizando, no tenemos nada que ver con un evento, más bien cantidad de personas han estado llamando porque no les dan la información y yo digo, ¿de verdad ustedes no saben nada? No, nosotros no estamos a cargo de nada. La señorita fue muy amable, sí se refirió en que rotundamente no. A pocas horas de que se realice el supuesto evento en Jacó, este viernes, la convocatoria desapareció de internet. To be honest with you, I really thought we were going to die. That's Delta Flight 56 making an emergency landing at MSP Wednesday after a truly traumatic experience for the nearly 300 passengers and crew on board. I was pretty sure we were crashing. It went down that hard and that fast. I'm like, oh, this is it. Leslie Woods lives in the Salt Lake area. She was heading to Amsterdam to visit some friends. Woods was about to drift off when the plane dropped. There was a little girl across the aisle from me that was just terrified. She screamed, We're going to die, we're going to die. So I was trying to keep her calm. And it was so violent and it came in waves. Joseph Carbone was on the plane with his wife. One lady it, toward the back, she went up, came down, landed on other people. Uh, my understanding is she broke several ribs. One gal got hit in the face, and uh, the there was a stewardess laying on the ground, and they said her ribs were broken. And then I heard there was a lady up further up that I think her leg got broken. Woods says drink cart items went airborne and a bottle of wine nearly hit her head. The mess of it all captured in these images. When we were flying, getting ready to land, we could see uh, like at least 20 ambulances with their lights on. Everybody was clapping, yay, we're on the, we're on the ground, you know. Woods says she suffered whiplash, but feels she's just lucky to be alive. Delta is providing a special connecting flight from MSP to Amsterdam. These two travelers say they'll carry on on their cross continental trip. I've learned a lesson. When I'm not up going to the bathroom or doing something, I'm going to sit down and uh, keep my seatbelt on. Cientos de uniformados, colegas, familiares y amigos le dieron el último adiós al agente Didarul Islam, que murió víctima de un disparo cuando estaba fuera de servicio y trabajando como guardia de seguridad en un edificio de oficinas en Manhattan, el 345 de Park Avenue. Shane Devon Tamura, de 27 años, ha sido identificado por las autoridades como el atacante que irrumpió en el edificio con un arma tipo AR-15 y empezó a disparar, matando a Islam y a otras eh, tres personas antes de quitarse su propia vida. La gobernadora Kathy Hochul, el alcalde Eric Adams y la comisionada de la policía Jessica Tisch asistieron a la ceremonia que se llevó a cabo en una mezquita en el Bronx. Islam, de 36 años, era un inmigrante de Bangladesh también un, padre de dos hijos con otro en camino. Deja atrás a su esposa y a sus dos hijos y el bebé que está por nacer. Esta comunidad está consternada por este incidente. Muchos aquí recuerdan a Islam como un padre cariñoso, como una persona amable y un hombre trabajado. Como miembros de esta comunidad, líderes electos de Nueva York han hecho un llamado para endurecer las leyes sobre el control de armas. Según las autoridades, Tamura condujo su auto desde Las Vegas hasta Nueva York y entró al edificio donde se ubica la sede de la Liga Nacional de Fútbol Americano, la NFL, y otras empresas. En una nota de suicidio, Tamura dijo que padecía de encefalopatía traumática crónica, una enfermedad del cerebro que atribuyó a la inacción de la NFL y sus días como jugador de fútbol americano, aunque no está claro si era eh, un profesional del deporte. Eh, las autoridades y el médico forense dicen que van a estudiar su cerebro para confirmar si padecía de esa enfermedad. Mientras tanto, el último adiós a este policía eh, después de los servicios religiosos, su cuerpo fue llevado a un cementerio acompañado de una procesión de cientos de sus colegas. La comisionada Jessica Tisch lo ascendió a detective de primera clase durante la ceremonia para honrar la memoria de su hermano caído en donde un temblor afectó directamente a eh, la mina El Teniente de la región de O'Higgins, dejando a trabajadores mineros atrapados al interior de esta mina en donde están trabajando los equipos de emergencia para dar con el paradero de cinco personas desaparecidas hasta este momento. La información que han dado las autoridades durante esta mañana ya da cuenta de una persona confirmada fallecida, las otras cinco personas que están siendo intensamente buscadas por todos los equipos de emergencias en esta división de la región de O'Higgins, además de nueve personas lesionadas. La información oficial que se ha entregado hasta este momento habla de un temblor de 4.2 grados Richter que motivó el desprendimiento de parte de este yacimiento minero en esta región y en donde están los equipos trabajando hasta este momento. La búsqueda se desarrolla, es una información que está dándose minuto a minuto por los equipos de emergencias y están todas las autoridades pendientes de esta situación dando con el paradero o intentando dar con el paradero de estas personas, cinco personas hasta este momento desaparecidas. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba y nos kier a recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia y of cualkier di nos programanan un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman y te otro biaha.